Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankiombokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankiombokie buya. Kai, Omogaka. ng'aki bwakire? Bwakire buya. Korwa kwagasogete mambia mambia mbono okare koirana? Nabekubetire bono. Ke, ng'aki ase kwarure ng'aki abanto kwaraba? Nabokire. Eh. Inche nabuta iga nabuga ng'a ah, otakaiya aa, onye kobuta isiko rero buna narenge isiko aa, nabuga ng'a tiga ndasoka ndore okiomeri maata, torakwana ime abere aiga. Na inche bono ayang'ire gochia maate iga abwo. Ngwafaulu. Ndoche obogima na obokong'u lakini rende bono nabankendia enkoro yane. Bono omonto natagokonya kibesa lakini gicha Eh, kagokwaneire buya iga, nabo okonyora ng'a okoeire ogosemeria. Ang'eire ogosemeria. Eh. Eh, naende igo bono gankoreire counselling narorire ng'a actually Eh, igo. amagwasha aria nabwate, Nabo rende bono. eh, nabo bakorateba ng'a kogosanga ebirengererio, nabo okonyora gogoturisa ebirengererio biaira na nse ake. Igo mbono iga buna gwaikire, gose kwanyora isaboke iga, gose bono buna twaumeranire iga. Ah, isaboke oyio namororire bori. Moisia oyo ngotene ngoteng'ekia akare nka? Tari goteng'ekia. Omanyete korwa korwa arete omosubati oyo oye, inche nabo ndoche ng'a takari koro kororekana. Nigo isaboke na nakonye efamiri eye yaito, ase eng'encho inche nane komorora kaga iga, buna mokamomura iga bori. Aratiga ndaborie obogima obo. Amang'ana aya onsi pi, omanyete inche namaete ase achakerete. Naye gwachete kong'a amang'ana ng'a mokamomura ngocha ara. Ase mwabangerete aro timanyeti, gose naye omochaki amang'ana aya. Ninche omochaki tindi gokana lakini Naende gwachakire korera. Yaya omogaka naye kwaraigwa bono gaki omwana ere goteisa boke naisanerete koreta abanto lakini rende bono gose rende okobuga ng'a Omonene okoigoreire chinchera lakini bono nchera etari gotebia mogendi, nchera etari gotebia mogendi inche ndoche ng'a omosubati oyo ah. Tindochi. Igo bono aye onde taiyo orache koba muya mpaka oyo kwarigirie. Tari ng'a mpaka oyo narigirie, omogaka Oyonde oyo. mwateba ng'a gose ng'aki agokorerete mokamoyia gose ng'ai akare ntomanyeti. Nagochia bono oria, nagochia oria, nagochia. Hello, eh, ng'aki Nyaboke bwakire? Ah, nabokire buya, naye ntamanye. Eh. Ah, omanyete esimi nabere ki nkogwakera, rinde nyore ng'a tori kobogoria. Eh. Ah, bono rende tari ng'a nakong'ainete, neri ng'a eh, narorire ng'a tiga ngwakere sinyara toragosana naye kidogo rende iga. Eh, inche mbuyande, eh by the egento keria ningete nakong'ainete, bado ti- tindanyuoma, bado bado tindanyuoma. Yaani amatoke nasimeka nasimeka nasimeka. Abanto ne chintakana chire nka, gose egento nkere ntagete manye, eh, egento nkere ntagete manye pi ng'aki, iga iga igaa bono igo inche inche tindi mwana o famiri eye, tindi mwana o famiri eye, eh, ebinto buna ebi bigocha biage biakora iga biaba iga biaba iga, oroche nacha nasimeke amatoke ane rende nasimekire inche naorokigwe nonya na kare agake igo, eh. Ki bang'orogeti bakarora ng'a inche nomokogoti, bang'eire agasinini, agasikweya, yaani agasikweya iga yaani agasikweya. Omogeni bwe yaani mpaka omogeni agocha yaani rituko ritang'ani iga, omanya ng'a origereria orora ng'a ekemanyererio nakarimo ng'eire nagake, omogeni yaani bwe rituko erimo iga ri rituko rimoima. Aya yaya, abanto boka yaani barabwo ebatagete keria kere tayari bakoreire bakoreire. Nyancha amagache yaani asinini iga, akarora ng'aki oborimo ong'eire naende egetare igoro, mbagwancha bantigere, yaani barabwo nonye na okoburuga mbari koburuga baroche yaani batagete ebire tayari, ba ba bitayari yaani birosiri bikorire buna maana. Inche Yeso, Yeso nere okorwa ebinto bia bosa, yaani omo emegwe yoka, emegwe yoka ebabagorete igaa. Lakini nintakeire omochie oyo gose lakini nkaretanire omochie oyo ase eng'encho ng'a mama bweka eng'encho akong'ira tindochi gose nere engiya. Mokaya teri engiya bang'e babwaterana na tata, bang'ire gotama-tamera ng'a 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 naki naki. Abanto yaani mpaka yaani mpaka chi lakini ntakeire aa, gose oyo na omonto ore nkoitwa omonto agocha akenyane aya. Abanto mbare gochiera matoke, mbare gochiera matoke, abanto yaani ebateba amatoke ane eh, emiongo yoka yaani yaani lakini iga ng'aki omonto ocho mpaka risosa obutorera iga iga ochia koera nyomba eh, yaani ning'achire eke eke neba na omogambi nindete nonya na omogambi eh. Aye bono, aye namasikani. Iga omochie oyo aita nkaretanire aa, gose yaani nkare gose namanyinga amang'ao, lakini nkochungusa nde buya, goika ntake komanya. Akia, eh bono nachire gokora egeswari anga, ogansabe echati buya, eh, gose bono omanyete ndire nang'o gosibi chianga chiane bono ase mane nachire gokora ebinto biago ninki okora amo? Eh? Ninki okora? Natimokia kio narure korwa iga ndosete, nateba ndatimoka. Oko ninki okorosera na etishati yane ninki okora etishati yane? Tishati yao, ase ngokoa eshati neyabo. Bono erasima otangasire abanto eshati Nata yabo gose ndire mbwate. nang'o gosibi chianga bono naki gwachete nkore? Neyabo ngokoretera ande totagaki. Ndire nang'o gosibi chianga. Bono eyio eyemo nere ekogera tokora gosibi chianga chiao. Yaya omanyete inche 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 omanyete inche mbwate eschedule yane ngosibi chianga chiane Saturday eyio. Bono amang'ana aya ogonkori ing'a rende etishati rusia ndong'e. Ngokoretera ande. Okoretera saa ngapi? Ase tiga chinsa chiraika iga. Omonto nare nganyete aiga, aiche igo twaende iga alafu naende. Madam gose ng'o? Mana bono nakwabera? Madam amang'ana aria nagotebi togokora. Mwakora? Aria amang'ana aria erete pi. Nki mwakora? Nang'abera nang'abera. Igo nki okora asa? Gose ng'o bono ore Naye agokora omonto egasi? omonto nare antoma ng'iche kwoi, Noko- nere nganyete nokomoinsa? kobwata. Imoganyete korwa bono nchake gotirimboka tata twagotire. Oo, bono obonene bwachakire.